Lakoiya maiya íba añár bál nahár. Tóile maiyafua íba zettó mane añáttu síra ói zaitó sar, sar hábos mager. Maiyafua íbare añí morana dide, morana iín ki añí faiyúm ki no faiyúm? Ki maiyafua íba faibó ki añí faiyúm morana iín? Ene gorí zainto sair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar kúlasa óiye de, uggwá maiyafua zamair bát háito no sar. Íte intezar, maiyafua hoódde ki, añí tor bát no háiyum, añí tor górot no zaiyum, en hoór inkarer. E thaimor mazé íbare ki kúla talak dóribo, náki eñte talak, náki ar ki, hondilla óibo córiyotor mazé, jiníssan zanibálla sar. Añí onorar muúntun añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiye sualor juab, e masala yíanor mazé añí ekkán afsus gorí hotá hoóidde, añár báiye hoódde ki maiyafua añár bát háito no sar. Te añí báiyettú fusár loiyum de, kiyá onor bát háito no sar, ki one, yani onor income zibá asé íba ki halali no niki? Noóile onor bát háito no sar. Yíantu buzí no faillám. Jumla samiin hadarat, uzuran, añáre maf gorí diyo. Añí hotá yían touriya hísabe hoóir, cáyed zetará ulama hozorot ókkol asón, onora buzíba. Onor income zibá asé, zibá kosob asé, íbar mazé halaliyot nai niki, onor bát háito no sar. Sobob yían saá zaibo to. To ehón báiye buzí থাকde maiyafua íba zodi bát no háile, yani añár loi songsar goríbolla no sar. En hoitó sar de hondilla báiye, añár loi zindigi goittó no sar. To maiyafuaye morotfuar loi zindigi goittó no sar de yíanor asbab, yíanor sobob, yíanor wajá saá zaibo. Kiyá? Hal ki córi náki gaire córi? Há, albatta, masalan, córiyotor mazé endilla hodún ciz, yani zamair uore maiyafuar hukuk asé. E hukuk ín zodi zamaiye adai no goré de óile borabor. E surotor mazé maiyafuattú hók raké, zamair bát no hóonor mazé, zamair uldha bisar doonor mazé. Zendilla niki milmilaf, milmilaf óile zibá uggwá istimta asé, milmilafor mazé maiyafuattúno moza faa foribó, morotfuattúno moza faa foribó maiyafuattún. Yían zodi honó ek torfottú no faadde óile, yían ahadul asbab bát no hóonor, songsar no gorónor. Endilla morotfuar uore nafakat wajib, hána fina, hoós suwar, goddon. Ér bútore zodi honó ekkán ciz homi asé de óile, maiyafuattú hók raké, zamair bát no hóonor mazé, songsar no gorónor mazé. Masalan, zamaiye nomaz no foré, zamaiye W tabletor bebsa goré, ítar income halaliyot nai. Masalan, suri goré, misá hotá hoó, maiyafuar hukuk adai no goré. Buzó né hotá? E ze ekkán masalan milmilaf asé, masalan, thaime thaime, ín zodi bakaida zodi adai no goré de óile, maiyafuattú hók raké yían. Kuthor mazé zai, bisarkaror dorbar bisar di, endilla Islami bordor mazé bisar di, yani, akde nekah yíanore cancel gorón, otoba kúla gorón, otoba talak maiddome, yían jaiz. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة." Hádis córif Abu Dawud córifor mazé, Tirmizi córifor mazé, Ibne Majah, tinnwá hádisor kitabor mazé asé, Nasiruddin Albani hádis ibáre tasih goijjé, وصححه الألباني. Hádis sóhi. Hádis córifor maána óilde ki, maiyafuainde ze honó ziyánolla yíanolla zamaittún talak soón, yían nazayez córiyotor mazé. إلا بعذر شرعي. Zodi uzor córi zodi ódde óile faribó. Endilla uzor córi sára maiyafuainde zodi zamaittú talak saiyé de óile, kiyamotor din Allah taala maiyafua íballa jonnotor kúcbu foijjonto haram. العياذ بالله يا إخوان. Tóile mosala wadeha, foriskar. Maiyafua íba zodi uzore córi sára zamaittú zodi talak saádde óile, zamair bát no háadde óile, songsar no gorédde óile, maiyafua gunagar. E surotor mazé kazir dorbarot bisar diya zaibo. Toi talak ziba asé, íba tin kisimma talak diya za. Ek kisim óilde faskh nekah, ar kisim óilde ki khula, ar kisim óilde ki talak shar'i. Faskh nekah yián kazi sára honikka gorí no fare. Otoba Islami board kazi zodi bare, ini salahiyat diye de óile, khomota diye de óile, faskh nekah goríbar. Yá yó kazir order lagibo. Kiyólla kazi sára honikka faskh nekah gorí no fare. Tóile zendilla zaujainor dormiyanot, miya bibir dormiyanor mazé, songsaror mazé zodi córi hono ekkán nuks fa giyé de óile, e surotor mazé akde nekah yiánore faskh gorí don, alok gorí don, báñgi don, yián kazittú khomota táke. O amma mohorana zin asé, iín hone faibo no faibo, har duc saiyóre kazi ekkán faisala de. O amma khula hoó de íba, khula, khula surot óilde ki, maiyafua hoibo de ói, tui zin añáre olongkar dili, córno dili, tor jinis tui loni ó bái ekka, meherbani gorí tui añáre ekkán age dase alok gorí de. Endilla hoó de yiánore hoó de khula. Buijjó né hotá? Iín maiyafuaye goríbo de khula yián. Maiyafua khula goille, íba iín nize baze kúde hoibo de ki, tor mohorana tui lo, añí tore no sair. Te maiyafua yián hoón né? Hoó de no hoó, no hoile kazir dorbarot bisar diya zaibo. Yián mohorana hone faibo no faibo, yián kaziye faisala goribo. Akde nekah yián faskh goribo. Khular ikká no zaibar. O amma talak córi ziba asé, morotfuaye mubasharatan maiyafuar halot dekíyore, ejazot sára góttu neli zagói, íba mil milap olla tolob dile no gore, buijjó né hotá, aró bare bare bonnai gore, en maiyafuain beca beci, ehón halotor mazé beca beci córiyot tala ham ókkol gorér to. Endilla maiyafuainde zodi gorér de óile, zamai hoó de ki thík asé, tui meherbani gorí tui talak lo, loiyóre za, zagói. Talak foila sáte uggúa dibo. Tar baade asé iddotor bútore rojaat goríbo, ar uggúa dibo, iddotor bútore rojaat goríbo. Engori engori talak, talak hoó de dufa dufa de de córiyotor mazé. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Lihaza talak íba, yani dufa dufa dibo, ekbar, ekbar uggúa dibo, arbar uggúa dibo, arbar uggúa dibo, endilla. "فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره." Zeéñtte tin talak ói zaibo goi, e maiyafua íba ar uggúa zamai biya goron sára zouja walla halal no. Saiyó moggór diba, goríkka diba, saiyó. Haram, moggór goríkka haram, córiyotor mazé jaiz nai. Hilla biya hoó de eri, in jaiz nai córiyotot, in goríba saiyó. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.